সূত্র 5, a plus b all cube equal a cube plus 3a square b plus 3ab square plus b cube। বাম পক্ষ a plus b all cube। তো কিউবকে আমরা দুভাগে ভাগ করলাম, a plus b into a plus b all square। আমরা জানি a plus b all square equal a square plus 2ab plus b square। তাহলে a plus b গুণ অবস্থায় রয়ে গেল। এখন a দিয়ে a square plus 2ab plus b স্কয়ারে গুণ দিলাম, আবার প্লাস b দিয়ে a square plus 2ab plus b স্কয়ারে গুণ দিলাম, তাহলে গুণ দেখাই দিলাম। এখন a আর a স্কয়ারে গুণ করলে হয় a cube, প্লাসে প্লাসে প্লাস, a আর 2ab রে গুণ করলে 2a square b, প্লাসে প্লাসে plus, a b স্কয়ারে গুণ করলে হয় ab square, plus b দিয়ে a স্কয়ারে গুণ করলে হয় a square b, plus b দিয়ে 2ab রে গুণ করলে হয় plus 2ab square, plus plus plus, b দিয়ে b স্কয়ারে গুণ করলে হয় b cube. তাহলে সরল করি, a cube, a cube রয়ে গেল, 2a square b আর a square b যোগ করলে হয় 3a square b, plus ab square আর প্লাস 2ab স্কয়ারে যোগ করে হয় 3ab square, আর plus b cube, b cube সমান ডান পক্ষ। অতএব a plus b all cube equal a cube plus 3a square b plus 3ab square plus b cube প্রমাণিত। Dear student, আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহ। এখন আমরা শিখব বীজগণিতীয় সূত্রের প্রমাণ, সূত্র 5 এর প্রমাণ, a plus b all cube equal a cube plus 3a square b plus 3ab square plus b cube। অর্থাৎ এখানে বাম পক্ষ হচ্ছে a plus b all cube। a plus b all cube equal a plus b into a plus b all square। তাহলে আমরা জানি a cube সমান a into a square. তাহলে a plus b all cube সমান a plus b into a plus b all square। তাহলে a plus b into a plus b all square সূত্র কিন্তু আমরা জানি, সেটা হচ্ছে a square plus 2ab plus b square। এখন বন্টন বিধি অনুযায়ী গুণ করি, a দিয়ে a square plus 2ab plus b square, আবার প্লাস b দিয়ে a square plus 2ab plus b square। তো a দিয়ে গুণ করি a cube plus a R 2a square b, a আর প্লাস 2ab গুণ করলে হয় 2a square b, plus a দিয়ে b স্কয়ারে গুণ করলে হয় ab square, b দিয়ে a square plus 2ab plus b স্কয়ারে গুণ করি, তাহলে b আর a square হলে a square b plus plus b দিয়ে 2ab রে গুণ করলে 2ab square plus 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 b দিয়ে b স্কয়ারে গুণ করলে হয় b cube. তাহলে a cube plus 2a square b R a square b যোগ করলে হয় 3a square b plus plus ab square plus 2ab square যোগ করলে হয় plus 3ab square plus b cube, b cube সমান ডান পক্ষ। অতএব a plus b all cube equal a cube plus 3a square b plus 3ab square plus b cube প্রমাণিত। তো আমি পুনরায় রিপিট করছি। সূত্র 5, a plus b all cube equal a cube plus 3a square b plus 3ab square plus b cube। বাম পক্ষ a plus b all cube। তো কিউবকে কে আমরা দুই ভাগে ভাগ করলাম, a plus b into a plus b all square। আমরা জানি a plus b all square equal a square plus 2ab plus b square। তাহলে a plus b গুণ অবস্থায় রয়ে গেল। এখন a দিয়ে a square plus 2ab plus b স্কয়ারে গুণ দিলাম, আবার প্লাস b দিয়ে a square plus 2ab plus b স্কয়ারে গুণ দিলাম। তাহলে গুণ দেখাই দিলাম। এখন a আর a স্কয়ারে গুণ করলে হয় a cube, প্লাসে প্লাসে প্লাস, a আর 2ab রে গুণ করলে 2a square b, প্লাসে প্লাসে plus, a b স্কয়ারে গুণ করলে হয় ab square, plus b দিয়ে a স্কয়ারে গুণ করলে হয় a square b, plus b দিয়ে 2ab রে গুণ করলে হয় plus 2ab square, plus plus plus, b দিয়ে b স্কয়ারে গুণ করলে হয় b cube. তাহলে সরল করি, a cube a cube রয়ে গেল, 2a square b আর a square b যোগ করলে হয় 3a square b, plus ab square আর প্লাস 2ab স্কয়ারে যোগ করে হয় 3ab square, আর plus b cube b cube সমান ডান পক্ষ। অতএব a plus b all cube equal a cube plus 3a square b plus 3ab square plus b cube প্রমাণিত।